Pljus. Roko otvori oči. Do njega spavale su mama, Lucija i Ines prigrljene jedna uz drugu. Pas Đuro pritisne mu se uz nogu. Roko mu šapne da moraju biti tihi. Valovi postaju sve glasniji. Roko i Đuro izlaze na palubu trajekta. Pas podigne uši osluškujući pljus. Đuro se prestraši i potrči palubom. Đuro, vrati se! Uzvikne Roko i pohita za njim. Pas i dječak probijaju se kroz prtljagu, skaču po stepenicama, provlače se između ljudi, penju se stepenicama trajekta. Kad Roko konačno stigne na vrh stepenica, ugleda kapetana. Duge, sjede brade kako umiruje njegovog psa. Preplašio si me, zašto si pobjegao? Kaže Roko. Uplašio se mora, odgovori mu kapetan nježno. Kapetan još jednom mirno pomiluje Đuru i kaže Roku da treba slušati more kako priča i ne bojati ga se. Trajekt se zaljulja i Đuro zacvili. Roko ga zagrli, utješi i ohrabri da krenu natrag mamama. Prije spuštanja stepenicama, Roko se okrene i kapetanu reče: Hvala! Sretan put i mirno more, prijatelji, odgovori mu kapetan. U luci na velikom kamenom molu stajao je djed Venci. Njegovo lice krasio je veliki osmijeh. Djede! Roko mu potrči u zagrljaj. Đuro njuškom njuši sve oko sebe. Taman kada je nanjušio hranu u jednom od kofera, morao je razočarano potrčati prema crnom džipu. Roko je gledao kroz prozor džipa koji je vozio starom makadamskom cestom. Pored njih su se s jedne strane nizale masline, palme, čempresi i kamenje, puno kamenja. A s druge strane, more. Džip se zaustavlja. Roko izlazi iz auta i podiže pogled. Ispred sebe, u daljini, ugleda visoki toranj. Roko protrlja svoje oči, pa pred njim se nalazio svjetionik. Kao da smo jučer bili ovdje, tiho kaže mama Ines. I ja se ničeg ne sjećam, odgovori Roko. Bio si premali, ali sada si dovoljno velik da budeš pravi svjetioničar. Što kažeš na to? Upita ga djed. Na dječakovom licu pojavi se osmijeh i zajedno s djedom i mamama Lucijom i Ines pođe prema svjetioniku. Đuro ih veselo prati njuškajući sve što stigne. Prve zrake sunca obasjale su Rokovo lice. Ustaje iz kreveta i izlazi iz sobe bosih nogu. Djed stoji na terasi svjetionika promatrajući more dok valovi udaraju o kamene stijene. Dobro jutro, Roko. Dobro jutro, djede. Roko se pridruži djedu. Što radiš ovdje sam? Osluškujem more. Ono mi svakoga jutra šapuće. Slušaj. Roko je zbunjen. Ne čuje ništa osim cvrčaka i valova. Nisi li ovdje usamljen, djede? Nikada. Okružen sam morem. Ne mogu biti sam, čak ni da hoću. Nedostaje li ti baka? Upita Roko, pomalo sjetno. Djed duboko udahne. Kada mi je jako nedostajala, onda kao što more šapuće meni, tako ja šapućem baki Mari. Na molu, ispod svjetionika, Roko ugleda Đuru kako stoji nakostriješen i laje. Roko brzo potrči prema Đuri. Đuro, daj, uplašit ćeš cvrčke i probuditi mame, zašto laješ? Tada Roko ugleda jato dupina. To su dupini, Đuro. Jedan od dupina u igri se odvoji od jata i iskoči iz mora visoko u zrak. Pljas! Zalije Roku i Đuru. Roko se glasno nasmije. Dupin brzo otpliva dalje i dječaku se učini kao da im se smije. Roko, Đuro, doručak je spreman. Mame mašu sa terase svjetionika. Roko krene prema svjetioniku,
ali u tom trenu ugleda djevojčicu na obližnjoj stijeni s rukama ispruženim prema nebu. Plašeći se za djevojčicu, Roko potrči prema njoj. Pazi da ne padneš, uzvikne Roko. Već puno puta sam padala. Djevojčica se okrene prema Roku. Ja sam Maša, a ti? Roko. A ovo je moj pas, Đuro. Nikada nisam čula to ime, rekla je Maša. Ti ne živiš ovdje? Upita Roko. Sada živim. A gdje si živjela prije? Daleko, ali za nas više tamo nije bilo sigurno. Maša tužno slegne ramenima. Prije nego je Roko stigao postaviti novo pitanje, Maša je veselo uletjela sa svojim. Hoćete li ti, Đuro, biti moji novi prijatelji? Naravno! Veliki osmijeh prelije se preko Rokova lica. Moramo ti pokazati dupine. Vidio sam i rakove, puno galebova i sigurno možemo naći još životinja. Pa to je super, odgovori Maša. Možemo se cijeli dan igrati i tražiti životinje. Sljedećeg jutra Roko se iskrao iz kreveta i odlučio osluškivati more. Bilo je plavo, prostrano i primamljivo. Dupine ovog puta nije ugledao. Stvarno moram naučiti plivati, rekao je Đuri. Odjednom začuje glas iza sebe. Ja ću te naučiti. Maša protrči, skoči visoko u zrak i u sekundi pljas! Zaroni ispod površine mora. Kad je izronila, protrljala je oči. Kako to radiš? Upita je Roko. Lagano je, samo mašeš rukama i nogama. Roko i Đuro se pogledaju i dalje nesigurni. Drugi put ćemo probati, jel tako, Đuro? Pod budnim okom djeda, Roko i Maša igrali su se na obali. Kad odjednom Đuro ugleda raka i potrči za njim. Buć! Roko se okrene i ugleda Đuru u moru. Potrči prema njemu u strahu da se Đuro ne utopi, pa i on sam ne skoči u more. I prije nego je shvatio gdje se nalazi, ispliva na površinu. Maša ga je gledala zabrinuto. Mislila sam da ćeš se utopiti. Ali Roko je proplivao. Ljubav prema prijatelju svladala je strah od mora. Te večeri, kada je bio s djedom na vrhu svjetionika, rekao je baki Mari: šapućem moru, tako da me čuješ. Sutradan Roko je opet promatrao more s terase, ali ovoga puta bio je neobično tužan. Jesi li se spakirao? Uskoro krećemo! Čule su se mame iz svake sobe. Ali Roko nije odgovarao, već se spustio do mola i nastavio promatrati more. Roko je i dalje sjedio na molu kada se pojavila Maša. Stade pored njega i upita: bojiš li se i dalje? Ne, sada ga samo slušam. Koga? More? Upita Maša. Da, pokušaj i ti. Maša sjedne pored Roka i zatvori oči. Čuješ li? Ali sirena trajekta prekine ih u slušanju. Tucu! Na terasi svjetionika pojavi se mama Ines. Roko, moramo ići. Maša otvori oči. Hoćeš li opet doći? Hoću, odgovori Roko. Vidimo se onda. Maša reče i prije nego ustane podari mu poljubac u obraz. Roko se zarumeni. Sretan put, Roko, reče mu ona i otrči prema svojoj kući. Iste večeri, ponovno u gradu, Roko je kroz prozor pokušao čuti more, ali bezuspješno. Sjeo je na krevet i ovoga puta osluškivao školjku koju mu je Maša poklonila. I dalje rumena lica, Roko je utonuo u san. A more i dalje šapuće.